الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 94 من دروس فقه السنة النبوية. Ass-agi, mi irad Ṛebbi subḥanu, ad nebdu محور جديد، miḥwar ajdid, isem-is العبادات أحكام وقيم. Nfuk di dders-nni iɛeddan الاقتصاد قواعد وقيم. Ass-agi, mi irad Ṛebbi subḥanu, ad nebdu lmiḥwar ajdid s lɛunwan-agi, asentel neɣ le thème ameqqran, isem-is العبادات أحكام وقيم. U tagi di lḥelqa tamezwarut n lmewḍuɛ-agi, العبادات أحكام وقيم. Lɛunwan n wass-a, إن شاء الله تعالى, ad s-nsemmi الصلاة أحكام وقيم. ولكن هو الجزء الأول، xaṭer lmewḍuɛ ṣṣalat ad s-nexdem جزءان، الجزء الأول n wass-a, الجزء الثاني ass nniḍen ma irad Ṛebbi subḥanu عز وجل. Ay atmaten, di lbidaya ilaq ad d-beggneɣ مقاصد هذا المحور. Ayɣer هذا المحور؟ Mahuc lmeqsud si lmiḥwar-agi ad nehḍer f التفاصيل الفقهية. Matalan, ad nini أركان الصلاة، فرائض الصلاة, yiwet yiwet. Mbeɛd, سنن الصلاة, yiwet yiwet. Mbeɛd, مندوبات neɣ مستحبات الصلاة, yiwet yiwet. Mačči d wagi i d lmeqsud. Axaṭer يفترض أنه الإنسان المسلم ma iruḥ ad iẓẓal, ad isteqsi acu-tent lfarayeḍ n tẓallit, acu-tent ssunan, acu-tent lmustaḥabbat, lmendubat. Ilaq ad yissin acu-tent lmekruhat, acu-tent lmemnuɛat. Tigad-agi مسائل فقهية, ayen icudden ɣer lfiqh, ilaq ineslem ad isteqsi f ddin-is bac taẓallit-is ad tili tgerrez akken tt-yebɣa Ṛebbi d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Walakin lmiḥwar, lmeqsud-ines d ayen nniḍen. Ad nefk بعض الأحكام، نركز على بعض الأحكام، ولكن في الوقت نفسه نشير إلى القيم التربوية السلوكية المقصودة من وراء الأحكام الشرعية أو الأحكام الفقهية. Wagi d ttefsir neɣ lmeqsud ameqqran n lmiḥwar العبادات أحكام وقيم. Di lmuqaddima, ad d-iniɣ ay atmaten akk i d-smektiɣ belli الصلاة هو الركن الثاني من أركان الإسلام. أمر معروف. حديث ابن عمر، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. Amezwaru, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, wis sin, وإقام الصلاة. وبعدين وإيتاء الزكاة وصوم رمضان، بعد ad d-yas وحج البيت. الحديث متفق عليه في البخاري ومسلم. طيب، إذن ad nefhem belli taẓallit d rrukn wis sin après لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yezmer ad d-yini yiwen, tamsalt-agi nessen-itt, neẓra-tt, walakin di lwaqiɛ, ad naf هل ترى inselmen akken ma llan ttẓallan? الجواب لا. Nniɣ-awen-d acḥal iberdan, Remḍan yesɛa zzher akter n tẓallit. S wawal-agi, bac ad s-necfu mliḥ. Remḍan yesɛa zzher ama di tmurt-nneɣ, ama di buldan Lmeɣrib Lɛarabi, di Tunes, di Lmeɣrib, di Libya, timura-agi merra nettemcabi. Remḍan yesɛa zzher akter n tẓallit. Lmeɛna-is, wigad ittuẓumen akter n wigad ittẓallan. Wa nesla i lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, di les priorités, di ttertib الأولوي di lɛibadat, neɣ di أركان الإسلام, xemsa terkizin n Lislam, بعد التوحيد، بعد لا إله إلا الله محمد رسول الله, mačči d Remḍan ara d-yasen, d taẓallit, après taẓallit, d zzakat, après zzakat, d Remḍan, après Remḍan, d lḥiǧ. U nekkni ẓram taẓallit amek i tella. Ma d win ur nejwij ara, ak-yini ar d-jewjeɣ ad bduɣ taẓallit. Ma d win ur nxeddem ara, ak-yini ar d-afeɣ lxedma. Aql-i tura lmidda, les dossiers, lidara, ali tadreḍ, ifurguten, tqellqeɣ, ar tebduɣ lxedma, pas de problème. Win yufan lxedma, ac-iqqar ar tebnuɣ axxam. Amek ad ẓreɣ kan akka axxam d aqdim, akka aql-i s lekra, ṭayib. Ima yufa axxam, ac-ini ar d-awiɣ la retraite. Mačči tura, tura aql-i mecɣuleɣ, d axeddam. Surtout ma yesɛa ccarikat, les négociations, les voyages. Mecɣul, meskin. Ha-tent-i amek yettkellix cciṭan i yimdukal-is. لذلك يا جماعة الخير، الصلاة لابد من التأكيد على أمر الصلاة، لابد. Xaṭer nella nerra aqelmun s iḍarren. هناك انقلاب في الأحكام والقيم. Bnu, xdem les affaires وكذا إلى آخره. Mi tewwḍeḍ 70 sna, lɛibada. ويا كبري خدم على قبري. لا، هي normalement كيفاش نقولوا؟ يا صغري خدم على كبري وخدم على قبري. هذا حديث صحيح. هكذا سقمناه، نسقميت. Xaṭer d temẓi d kullec, tura ilmeẓyen-agi, Allah ibarek, ad yeẓẓal debout, ur yesɛi aɛrur-is ad t-yeqraḥ, wala les hernies discales, wala l'arthrose, wala normal, ad yelḥeq taẓallit, ad yexdem ttarawiḥ, ataya Remḍan, Allah ibarek, normal, yesɛa lǧehd, s ara yuẓum, s ara yeẓẓal, إلى آخره. D temẓi, mačči alamma yewweḍ 70, 80 sna, ad yettɛici kan balak di les faveurs, ad iruḥ ṭṭbib ad s-yini ur ttuẓumeḍ ara, parce que tesɛiḍ diabète, tesɛiḍ kada kada, taẓallit i tettɣ s tɣimit, neɣ wis amek, للأسف الشديد. لذلك, ilaq bnadem ad ifares tagnit n temẓi. Temẓi, fares-itt, xaṭer nettat i yeɣlayen, i yeɛzizen di lḥayat n wemdan. Mbeɛd ikemmel lḥadit-inek, وعن عمره فيما أبلاه. Mbeɛd asteqsi wis sin, ad nettmesteqsi akken ma nella, ad nettmesteqsi f lɛumer. Yefka-yaɣ-d Rebbi 60 sna, anda tt-nesɛedda? Am yiḍ am zal. Acu nexdem deg yiḍ, acu nexdem deg uzal? Win umi yefka Rebbi 20, 40, 50, d Rebbi subḥanu ara iḥasben. Walakin ḥadit n Nnbi عليه الصلاة والسلام a ɣ-d-ittnebbih bac ad nefk azal i temẓi, u ad nefk azal i leɛmer, i lweqt-nneɣ merra. Ḥadit nniḍen. حديث رواه الإمام البخاري. Acu d-yenna? نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Sin-agi ad ttaǧǧan ndama. Tazmert, melmi ara nissin lqima n tezmert? Mi ara truḥ. Mi truḥ lqima n tezmert, dayen. Din ad nissin lqima-s. Tettban-d lqima n tafat, ma k-iwwet wugur di ṭṭlam, tettban-d lqima n lḥayat d lmut mi ara tẓur axxam, akken s-yenna umedyaz. الصحة تاج فوق رؤوس الأصحاء لا يراه إلا المرضى. Ṣṣeḥḥa, tazmert, d ttaǧ, am ttaǧ-nni n lmuluk. Sufella iqerray n wigad iṣeḥḥan, wi t-ittwalin d wigad-nni yuḍnen, wigad-nni ihelken. Daɣen, عليه الصلاة والسلام, yenna-k والفراغ. Lweqt-nneɣ ma iruḥ-aɣ deg wayen ixeṣren, a ɣ-d-tegri d ndama, anda ur tenfiɛ ndama. Ula teḥṣam ay atmaten, أنه الوقت يسعى les caractéristiques, خصائص. Parmi lxaṣa'iṣ-ines, الوقت لا يقبل التخزين. Ila wi yesɛan d yiwen taxzant, yejmeɛ deg-s lweqt. Sɛan tixzanin i lqecc, i lmateryal, i les pièces détachées, i yidrimen, ukada. Walakin ulac wi yesɛan taxzant n lweqt. Ad k-yini ad ffreɣ 10 snin ad tent-afeɣ après. Ulac. Tagi xaṣiya tamezwarut. Tis snat, lweqt ur yettnuzu, ur t-ttaɣen yimdanen. Ur itturhan, ma yetbaɛ, ma yettecra. هناك أسواق لبيع الأثاث، لبيع السيارات، لبيع سائر المنقولات، ولكن ما كانش هناك سوق اللي يبيع الزمن. Tufam-d lweqt, ssuq iznuzun lweqt, asin ass-agi ruḥ ad aɣeɣ 100 saɛa. Ulac. Ulac wara yezzenzen, ulac wara yaɣen. Daɣ lweqt ur yettwurat ara. Lɣaci ad yeǧǧ trika, tamurt, tazemmurt, taḥanut, wigad-agi akk ttwuraten. Walakin ulac wi d-yeǧǧan 20 sna i mmi-s neɣ i yelli-s. Ulac. الزمن لا يقبل التوريث. هذه مسائل في غاية الأهمية لننتبه. Bac ad neḥṣu ay atmaten, wagi d lweqt. لذلك صدق الله إذ يقول: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولكن لا بد من إشارة في وقت الأعراس. Macahu, i tmeɣriwin deg unebdu keṭṭrent, mi nesɛa kra lɣaci, mi ara tebdu tmeɣra ulac taẓallit. Larebɛa, d lqeḍyan, inebgawen, lexmis, lkortej, ddḥis, ukada. Argaz mecɣul ma iṣellic. Teqqul ɛlac ma tṣellic, iqqul-k mecɣul. Lɛurs, عندي ضياف, لازم نوقف ضياف. إكرام الضيف. Aywa sidi. طيب، مشكلة، مشكلة حقيقية. Llan, طبعا لا أقول هذا الكلام من فراغ، ولكن من وحي الواقع. Meɛnetha, llan yimdanen mi yesɛa lmunasaba taẓallit ad tt-yerr di rrif. Xaṭi. Yiwen wass, ḥkiɣ-awen-tt-id tmacahut-agi, nniɣ-d tamsalt-agi, nniɣ-as, a wdi lɣaci, qa tẓallem, ɣas ma d tameɣra neɣ d lǧanaza, taẓallit teẓẓal, مع احترام القواعد الفقهية ذكرناها قبل حين. Inṭeq-d yiwen, yenna-yak, nekkini ẓriɣ ad sɛuɣ ccɣel larebɛa, lexmis, lǧemɛa, nekk ass n ttlata ẓẓuleɣ-tent akk, l'avance. Yenna-yak ass n ttlata qqimeɣ deg uxxam, ẓẓuleɣ larebɛa qbel ad yaweḍ, ẓẓuleɣ lexmis qbel ad yaweḍ, ẓẓuleɣ lǧemɛa. Yesɛa l'avance. Amexluq-agi, nniɣ-as, k-ihdu Rebbi, ansi k-d-ikka wawal-agi? Yexdem lgeste-agi, yenna-yak syagi, laboratoire, aqerruy-is. Acu k-d-yennan, testeqsaḍ i ccyax, neɣ كيفاش تصلي الأربعاء، الخميس، الجمعة وأنت راك في الثلاثاء، تصليهم قبل ما يجيو؟ Yenna-k a xuya hakda, bac ma newqeɛc fi ḥaraj. Nniɣ-as tamezwarut, Rebbi yenna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Rebbi d-yenna kan, surat Nnisa, laya 103, ad tt-tafeḍ. Tis snat, lukan ad temmteḍ ass n larebɛa, supposons nta meyyet yawm larebɛa, yeɛni, yaxi Munkar wa Nakir isteqsi-k. Wac tqul-lu? Tqul-lu ما تحاسبونيش، أنايا عندي l'avance. أنا الماردي البارح صليت الأربعاء، الخميس، الجمعة، وانتم درك راني معاكم بالأربعاء، صافي ما تحاسبونيش parce que عندي l'avance تاع 3 jours. Nniɣ-as asxem, un incident diplomatique daxel uẓekka. نعم، مشكلة. لا، لا. فبالتالي باش ما ديرش مشاكل، لا فوق الأرض ولا تحت الأرض، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. طيب يا جماعة الخير، tagi fkiɣ-d icara-agi bac nḥafḍu ɛla qimat lweqt. Qimat lweqt, ilaq ad s-nefk azal-is. Yezmer ad d-yini tura lɛuṭla, lɛuṭla tella, telha, i rraḥa, c'est normal ukada, walakin bnadem ilaq ad tt-yesseɣ deg wayen nniḍen. Wa ad ixdem ccṛeɛ, ad yeḥfeḍ cwiya Lqur'an Lkarim, wa ad ixdem ccṛeɛ, ad yeḥfeḍ cwiya n ssunna, ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم, wa ad ixdem mecruɛ ṣilat larḥam, wa ad ixdem mecruɛ lmuṭalaɛa, ttaqafa, ad yissin, ad iɣer, ad yissin les CD, ad yawi lfayda ila axirih, ad yertaḥ, naɛam, yetfessaḥ. Tigad-agi kulha, yeɛni, umur cerɛiyya u maqasid cerɛiyya. Lḥukm wis sin ay atmaten, ṭṭahara. Luzum ṭṭahara. Meɛnetha amdan ur yekcem ara taẓallit bla lwuḍu. U dagi llant tafaṣil. والطهارة المقصود بها التخلص من الأدناس الحسية والمعنوية. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, ṭṭahara-agi ilaq ad nizdi, ama ad ixeddem la douche, ṭṭahara lkubra, wa ad yerna ad yaɣ lwuḍu, wa ad izizdeg ul-is. Ḥadari, tagi meqṣud a jmaɛet lxir. Mačči bnadem ad izizdeg llebsa-is akked lǧessa-is, ma d ul-is ad t-yeǧǧ yumes, yesɛa leḥsed, yesɛa lḥiqd, yesɛa, la, la. Tagi ṭṭahara meqṣuda. الطهارة طهارتان: طهارة حسية، طهارة الثوب والبدن والمكان تاع الصلاة، وطهارة أيضا معنوية. Tagi ilaq ad tt-nerr deg wallaɣ-nneɣ ay atmaten. طيب a sidi. وطبعا قد تكون طهارة مائية كما ذكرت، وطهارة ترابية وهكذا. Tura nehḍer f nnaḍafa, f tezdeg. Ṣafi, taẓallit-nneɣ ad ɣ-tettawi bac ad nizdig. Ẓram Nnabi عليه الصلاة والسلام acu d-yenna في حديث متفق عليه, mi d-yehḍer f liman: الإيمان بضع وستون شعبة، رواية الإمام البخاري، بضع وسبعون شعبة، رواية الإمام مسلم، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، وفي رواية لفظ البخاري، رواية البخاري: والحياء شعبة من الإيمان. الحديث متفق عليه في البخاري ومسلم. D acu ccahid fi hada lḥadit? Imi ɣ-d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: بضع وسبعون شعبة. D acu lxedma? Xiṣla, anwaɛ. Llant 24 من أعمال القلب. 24 d lxedma n wul. Tmanya d lxedma n yiles. 38 d lxedma le corps, lǧasad. Tigad-agi 70. 24 زائد 8 زائد 38, d swaswa 70. Tagi bac ad d-cerḥeɣ aṭas n ttafaṣil i yellan, walakin ad ruḥeɣ مباشرة إلى إماطة الأذى عن الطريق، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Tura seg ad nsellem ugad iqqaren l'environnement, yettmeslayen f lbi'a. Ilaq ad neḥrez lbi'a. Semḥet-iyi ma yella lḥuma tumes, les cages lewsex, timdinin twesxent, tudrin twesxent. Xaṭa, xalal, xalal. Ilaq ad nexdem révision. Axaṭer naf taẓallit, mačči kan ṭṭhara n yiman-nneɣ u xlaṣ, la. Tettwalim akk, nettɛici akk kif kif, neẓra acu yeḍran. Kul yiwen yesɛa lmes'uliya-ines, ama d imḍebbren, sɛan lmes'uliya-nsen, ama d imawlan, ama d ilmeẓyen, ama yiwen ad iruḥ di tkuzint, ad d-iḍegger asaci, ad d-iḍegger si tkuzint, ad d-yeɣli ɣer ukessar, yimdanen deg ubrid, wa d lḥu di ṭumubil itett lbanan, iqecran ad ten-tdeggir si tewwurt, si ṭṭaq n ṭumubil-is, ad iprovoki les accidents وهكذا. Illa lewsex, illa lewsex s waṭas, ama di lǧamiɛat, ama di thanawiyat, ama deg yexxamen, aḥyan ula di leǧwameɛ, mačči akk ḥaca, walakin illa wanda mi tezdeg txuṣ di leǧwameɛ. Ilaq ad nehder kan tidet مباشرة, ad nessers afus f lǧerḥ. لذلك الطهارة الحسية والطهارة المعنوية. Tura, jmaɛet lxir,